á stærri þátt í lífi þjóðar, samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi. Ef leiðinni vel var sól og bjart í sinni, svartnætti ef það þrengdi að fjárhjörðinni. Þetta maður þessi komið ykkur anskotin í rollatarnar skita. Já, ég hef nú ekki talast í 40 ár. Það nú alltaf að taka upp á því úr þessu. Við erum sko bræður. Og hvað, enga kellingar? Kitti var stundum mér áskonur, það flúður nú alltaf frá hann. Það er ekki með góðu fréttir. Það komið upp ríða hjá bróðinum. Er það ekki bara líklegt að vera að skora niður hjá okkur báðum? Þetta er í fyrsta sinn sem veikinn kemur upp í dalnum. Við greiðum fyrir hverja kind sem er fargað. Hefur eitthvað hugsað í framtíðina? Veist þú hvað er búin að gera? Ég vil við stoppum þess að vitlist af. Og hvernig hefur þú að gera það? Við bara neytum að skera niður. Þú ert ábyrgur fyrir bróðinu. Hvar eru kindurnar? Hvað er það? Hvað er það margar? Kitti, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.